Helo, Elin ti yma. Fi'n gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn saff. Croeso i'r fideo ola o'r gyfres yma lle dwi yn cydweithio gyda Menter Gorllewin Sir Gar i ddod â cyfres o fideos dawns i chi gyd. So, clatio ni bant gyda fideo rhyw wych. So pwt bach o routine hip-hop i ni heddi. So fel arfer, ewn ni nôl i top y routine a'i dysgu step by step yn aradig. So ni'n cychwyn, mae'n trad ar wahân a mae'n pen i lawr. So mae'r breichau'n rhydd, cadwch y breichau i lawr, a'r pen i lawr. So ni'n cychwyn, count 1 yw clap. So ni'n jyst yn neud 1 clap. Ar 2, mae'r pen yn fflicio fyny. So, ni lawr, a ni'n mynd 1, 2. Triwch chi? 5, 6, 7, 8, 1, 2. Nesa, mae dyn ni 3 a 4 i'r ochr dde. So, ni'n mynd i'r dde, i'r dde. Eto, 5, 6, 7, 8, 1, 2 a 3 a 4. Unwaith to, 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3 a 4. Nesa, ni'n rowlo'r sgwyddau nôl, so ni'n mynd 5, 6, 7. So mae'r dwylo'n eitha rhydd, cadwch yn flowy. So ni wedi mynd 3 a 4. Ni'n mynd dde, chwith, dde. So 5, 6, 7 a wedyn ni'n arwen lan da'r braich dde 8. So unwaith to o'r top ewn ni'n ar y bach. So 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7 ag 8. Unwaith to 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. Nesa, so ni'n camu mlaen, ni'n neud 4 walk, neu 4 cam. So ni'n cychwyn ar y dde, ni jyst yn mynd mlaen 1, 2, 3 at ein gilydd. So mae'r breichau'n rhydd wrth i ni camu mlaen a wedyn ni'n dod mewn at ein gilydd a mae'r breichau yn pwyntio lawr gyda dyrnet yn dwylo. Unwaith to, just the walks, okay? So cychwyn ar dde, ni'n mynd 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 at ein gilydd. Okay, so awn ni o'r top lan at y 4 walk. Barod. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 at ein gilydd. Unwaith to, barod. Ni'n mynd 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 a 4. Nesa, so ni'n neud flick da'r coes dde, so ni'n mynd flick, camu a i lawr da'r chwith. So ni'n mynd flick, step, step. Triwch chi? So flicko'r dde, camu ar dde, a mas da'r chwith. Unwaith to, ni'n mynd flick, step, step, a'r un peth a'r chwith ni'n flicko, camu ag i lawr da'r dde. So ni'n mynd 1 a 2, to, 1 a 2. So ni'n mynd i tago hwn ymlaen i'r 4 walk. So cychwyn ar dde, 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3 at ein gilydd, 5 a 6, 7 ag 8. Eto, mae'r breich yn rhydd fyna. Cadwch, pidwch mynd rhy flimsy dy'r dwylo achos hip-hop yw hwn. Ni'n mynd cadw dyrna
yn dwylo a cadw popeth yn eitha gryf. So, unwaith to, just o'r 4 walk, ni'n mynd. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 a 6, 7 ag 8. Ok, so ni wedi wneud flic a flic. Symudiad nesaf ni yw 1, 2, 3 a 4. So yn syml ni gyd ni'n wneud yn trad i ddechrau yw dde, chwyth, chwyth, dde. Triwch chi? Dde, chwyth, chwyth, dde, dde, chwyth, chwyth, dde. Yn ychwanegu'r breichau, ni'n mynd dde, mewn i dwrn, a chwyth, mewn i dwrn. Unwaith to, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 a 4. Mae'r pen yn rhydd, allwch chi fynd 1, 2, 3, 4, neu edrych ymlaen, fyny i chi. Unwaith to, yn araf, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 a 4. Nesa, ni'n neud 5 a 6. So, na gyd ni'n neud yr trad yw flic ar y dde, flic, nôl, a mlaen ar chwyth. So, flic, ball, change. Na beth ni'n galw i. So, ni'n mynd flic ar y dde, nôl ar dde, a mlaen, a mae'r pwysau yn mynd mlaen i'r chwyth. So, ni'n mynd 1, 2, 3, a 4, ni'n mynd flic, ball, change. A na gyd mae'r breichau'n neud yw, o fan hyn, ni'n swoosh, mlaen, i mewn ag i lawr. So o fan hyn, ni'n croesi, yn dod i mewn ag i lawr. So eto, o fan hyn, ni'n mynd flic, ball, change. So mae'r breichau lawr ar y lunge a cadw popeth yn eitha grounded. So, ni di mynd 1, 2, 3 a 4, 5 a 6. Nesa ni'n just yn neud scoop mewn, dar dde, so ni'n mynd 7 ag 8. So mae'r breichau yn dod i fyny, ag i lawr, yn neud yr un mosiwn ar goes. So ni fan hyn, a ni'n mynd 7 ag 8. So o'r ochr, ni just yn mynd 7 ag 8. Unwaith to, o fan hyn, barod? 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1, 2, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8. Unwaith to, 5, 6, 7, 8. Ni'n mynd 1 a 2, 3 a 4, 5 a 6, 7, 8. Ok, so ni bron na. So ni wedi gwneud 7 ag 8. Nesa, so ni'n dropo lawr ar y dde. Mae pwysau ni yn dropo i'r dde. Ni'n camu mas da'r chwyth ag i mewn at ein gilydd. Yr un peth fan hyn, ni'n dropo lawr ar y chwyth, pwysau ar y chwyth, camu mas ar y dde ag i mewn at ein gilydd. So yn gloi, mae'n edrych fel hyn. Ag 1, 2 a 3, 4. So triwch, pwysau ar y dde yn gynta, ni'n mynd ag 1, 2 a 3, 4. Unwaith to, 5, 6, 7, 8 a 1, 2 a 3, 4. Breichau'n rhydd, to, newch bych chi'n moyn. So, i atodi hwnna mlaen, so ni wedi wneud swish, 7, 8, ni'n mynd a 1, 2 a 3. Ok, so ni bron ne. So ni wedi mynd ag 1, 2 a 3, 4. Nesa, ni'n neidio mas dan trad ni ar wahân. Ni'n mynd 5. Ni'n croesi ar 6. So dim at pwy ffordd chi'n croesi, fi wneud y chwyth o flan y dde. Mae'n dibynnu pwy ffordd i chi moyn troi nesa. So unwaith to, mas, croesi. Barod 5, 6, 7, 8, 5, 6. Ni'n troi, 7, 8, a mewn ar 1. So unwaith to, ni eisiau mynd i cerdded o fan hyn. 1,
3, 4. Barod? 5, 6, 7, 8. Ag 1, 2 a 3, 4, 5, 6, 7, 8 a mewn. Okay, so cyn i ni ychwanegu'r music, wnawn ni cerdded i o'r top yn slow bach. So, o'r top, ni'n mynd pen lawr, a ni'n mynd 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 at yn gilydd. 5 a 6, 7 ag 8. 1, 2, 3, 4, 5 a 6, 7 ag 8 a 1, 2 a 3, 4, 5, 6, 7, 8 i mewn. So, diolch am treulio'r sesiwn bach ola dy fi. Fi wedi joio mas draw yn recordio'r fideos yma ar gyfer Menter Gorllewin Sir Gar. A fi'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau hefyd. Cadwch yn iach, cadwch yn saff, a na i weld chi cyn hir. Diolch!